Motha ses. Raja ni bo bekreng baikha, bisima baikha, Motha bo chokhrainani paisuk lama swnamwi rikha, hingkai yang BJP, IPFT bo Tripura o komor thanani lama wngwi tongkha. Tamogwi hingkai srai srai nugwi tongo. Borok rok khe bono raja hinwi, bugra hinwi khulum laio, lob laio. Chini borok rok khe raja, raja hinwi. Phiya ba a raja se joto slai srai mung chajak. A raja ni karon se tabuk chini twi obostha, aboni bagwi se chwng tabuk majority kwrwi kha, minority loss, minority kwlai kha. A raja ni sraimung, aboni bagwi no chini Rajbari Ujjayanta Palace kwma kha, prosason kwma kha, jonosongkha majority kwma kha. Tabuk a raja ni no dos ni karon no tabuk Pushpabonto bo phal rohorjakba. Kokborok to bo sai maliya no. Kok ang bono challenge rio. India o, India ni kubun state ni borok rok jodi phaiwi, bisa bisingni ni pore Kokborok truly kok sawi mano hwnka khe, tabuk jora twi bo Kokborok kaisa phano lecture ri mankha, ri mankha thun. Kokborok bini bibi song Progga wngthon, Kriti wngthon, borok khoroksa phano Kokborok sai maya, bobo sai maya. Kokborok a Modi se hambai ba hin ble, Modi bo hambai hin man mol, Modi bo hin sai man ble. Hingke amtwi hai, ang bisi kok saliya hini hima bai, amtwi bai da bini Kokborok wngkha ba. Tabuk main jeta chini, tabuk chini dophani jotoni slai, jotoni chini dongsoni karon ni mulo, dongsoni chabi kathi wngwi tongmani, tabuk BJP no teibo khomotayan khai tongmani, o mot wngkha Pradyut ni karon se. Tam bagwi hinkhe bo BJP no, yango Modi no, Modi nwng ano siniya ko bwlai hini domrogo, yango Modi nwng ano siniya ko hini domrogo, Amit Shah no wngkha khayo, tabuk o Amit Shah o bai khai bo thokaijak sukha. Abo thok bo rwngya ni karone bo thokaijago. Bo jodi suar elem phan gwnang hwnkha khe thokaijak lakhamun, thokaijakmani bagwi thokaijakman paisukha. Thokaijakman bo bumti hai, bumti hai khe thokaijak kha. Bo sakno bole bubagra hini gosio, bubagra hini buibo khulumjago. Othocho bo sao, "Ang raja ya, ang raja ni bumung no delete khai di," hinphuru hwnkhe bui ano social media rogo sao amtwi hai. Bui tamo hin tong, hin tong ya abo bai ya. Luku bai ang hamjakma slai Kaitor bai se hamjaknani nango. Social media o bui ano raja no delete khai mano tei kwbangma comment khlai kha. Kwbangma borok no comment khlai kha. O comment khlai mani aborok no ang aswk porwa khaiya. Kintu real jeta kok, kubui jeta kok, a kubui kok no ma sanai. Ang Kaitor ni borok rok, Kaitor chwngno dagi man se, ta kiridi, bwswk barsa, 365 time, mane bisa o waisa waisa khe ta kiridi hinsao. He kubui se chwngno mwthangnai ba, kubui no ma sao. Raja hini tong tongmani, democracy o raja khe kwrwi, othocho chini borok rok khe tamni bono raja hini tonglaikha ba. O bo se jotono slai chwngno tabuk lama koroi, lama hamya o tlangwi tongkha. Lama hamya bo orthe tabuk BJP no, BJP to chini borok ni anti. Na bo 125 amendment no bill no tabuk 7 bosor bo oro phaimani yagulo BJP abono waisa ban tisaka BJP government 11 bosor phaiman, 11 bosor lai thamani yagulo bill no tisaka direct funding ni kok sajaka o bidesi bitoron ni hini samani bidesi bitoron ni system ga ba a TNV rok o NLFT rok insurgency sristi wngmani aboni karone se wng ble. Hwnkhe tabuk kwtal issue ya. Tabuk oro o Motha hini phainai rok, o Motha hini thangnai 14 tarikh o Baijalbari o je gotona wngmani abo norok srai srai khe nugwi tongkha. Aro bo disciplinary kunu action bo naharjakya. Raja phone, raja ni birudde kok saka khe raja ni bini dol. Chwng to bini dol ya, chwng to bo kunu action naharnani kunu khomota kwrwi. Bono to chwng kunu hin wngma kwrwi, chwng democratic hisabe, democracy ni wngo dol hisabe chwng saini mano. Kintu oro o bujinani bata, chini borok rokni o je wngo illegal immigrant ni je problem, illegal immigrant ni problem ni slai tabuk chini main ni bwsakha prosason khomota. Prosason khomota ni raja sakai hino ang mukhyamantri naiya, abar 2028 o khe chini borok mukhyamantri hini sasoka. Bumtwi hai abo, amtwi hai khe abon manan bagwi ya tabuk Ranjit no khai pairi hoka. Ranjit bini yango Animesh ni, Animesh song ni birudde joto MLA MDC ni birudde Ranjit jokhon saka, a somoyo khe tam nukjakha. Ranjit no out khlai rohorkha, hwnkhe Ranjit bo tabuk dolo kunu jaga jaga maglakha, hwnkhe agami dino ticket maglakha, hwnkhe mukhyamantri no twi phai. bono Bangladesh no rwkhlaio, Bangladesh no movement khainani bagwi khlaio. Phiya ba yango khai bini borok rokno tlang thangwi aro o gathering khlai BJP ni songothon no khlaina naio. Hwnkhe tamo abo? Tamo abo na nwng nini odhikar no manani? Tabuk nwng mungsa kisa se maya. Na chakri ri mano, na loan ri mano, na industry khai mano, na kuno institution kotor kotor swnamwi mano, na kuno factory industry swnam mano, na kuno kaham trading ri mano, na kuno khlai mano. Othocho mungsa kisa se khlai maya o, tabuk borokno no empower khainani bagwi Bangladesh ni issue tisawi wansa rokno thansa wngnani bagwi teibo sep khlai rina naimani. A jagao nwng tei kunu dino nini emang mukthang wngnani sombhabona tongsi. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai darak sidak mapli kasaibaikha social media o mokol baithang eba khuk baithang darak sidak mapli. Hingkhe tei tabuk tei box no puilano mapli nugwino kaham khe saimani tongna eba kaham kheno bujimani tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hingkhe tei tabuk tei box o tinini mapli wngkha bai se. Haino hai belai kheno chini khoroksa takhuk, chini takhuk Bijoy Debbarma. Tinini salo belai kheno chini maya gwnang bubagrano belai kheno khuk sitra bai obo hai belai kheno cholijakha. Tei amoni yagulo bo chini maya gwnang bubagrano chini takhuk Bijoy Debbarma sawi khwnarikha, tamni ulo obo hai khe tabuk jora tei chini Tiprasa rokno obo hai khe thokaiwi tongkha hinwi nai eba obo hai chalak khlaiwi tongkha hinwi nai. Obo hai kunu samung mungsa khlai manya hinwi nai. Obo hai kokthai rokno twi bo belai no khuk peplakha chini takhuk Bijoy Debbarma. Tei amoni yagulo bo chini maya gwnang bubagrano chini takhuk Bijoy Debbarma tamni ulo obo hai khe belai kheno khuk sitra bai belai kheno kutukha eba obo hai belai kheno cholijakha. Tamni ulo tei tabuk tei box no puilano mapli no nugwi bo buji manwi tongna. Tei amoni yagulo sawi khwnarikha chini takhuk Bijoy Debbarma. Tamni ulo obo hai khe chini Tiprasa rokno tabuk jora twi obo hai khe lama kororiwi tonikha hinwi nai eba obo hai kunu samung mungsa tabukbo Tiprasani manthai rokno bo tubui manya hinwi nai, obo hai kokthai rokno twi nai bo chini takhuk Bijoy Debbarma kok peplakha. Hingkhe tei sathai kok kwlaio tamni ulo obo hai khe chini Tiprasa lukurok hingkhe chini maya gwnang bubagrano se obo hai khe bisas khlai nai. Bono se obo hai khe kha maniwi tonglaijao. Tamni ulo obo hai khe chini takhuk Bijoy Debbarma khe tinini salo tangwi obo hai khe chini bubagrano obo hai khe kok sanani nangkha eba obo hai khe chalak hinwi nai eba obo hai Tiprasani manthaino tabukbo tubui manya hinwi nai. Obo hai kokthai rokno twi nai tangwi tinini salo sanani nangkha. Abono twi nai chwng kisa kaham khe bujiwi nailaina chwng chini takhuk Bijoy Debbarmani khukni bisingtwi. Hingkhe tei tabuk tei box no kisa kaham khe nai tongdi tinini o mapli no. Kok hwnkhe illegal migrant to Tripura ni tini ni kwtal kunu problem ya. Illegal migrant Tripura India bai merger wngphuru ni simi no tabuk twrwk twrwk khe bangte bangte je bangwi thangkha. Abo wngthon 71 ni pore ni gotona, wngthon abo tabuk ni gotona. Tabuk je immigrant, illegal immigrant no twiwi central government bo kwbangma initiative naharkha. Naharmani yagulo tabukni recently je initiative hoilo Amit Shah Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi je drive rimani. O jorao je poristiti wngmani, Tripura government, central government ni directive principle, o directive principle no maniya wngwi je khlaimani, abo to belai nindoniyo. Tam bagwi hinkhai India government je samani Tripura government abono samung khaiya. India o Bangladeshi rok je hapmani aboni corridor to Tripura se. Aro Gujarat o, Rajasthan o, Delhi o, aroni o borok rok, police rok, prosason rok romwi Bangladeshi rokno push back khlaiwi rwkhlai rohoro. Tripura o khai tabuksa jora tei masa phano Bangladeshi rokno rwkhlaijakya. Abo to srai srai Tripura ni tabukni prosason dol, prosasok BJP, a BJP ni king policy maker rok, Biplab Deb wngthon, Manik Saha wngthon, Protima Bhumik wngthon, borok to BJP ni sirso sthaniyo neta rok. Borok se YouTube o ba social media o, Facebook o borokni bumung wngwi sajak borok Bangladeshi hinwi. Hingke borok se Bangladeshi wngwi tongkha hingke Tripura ni Bangladeshi rokno borok rwkhlaina ba, kunu din phano rwkhlaiya. Abo Pradyut ni ba Motha ni je attitude, abo bo borokno lama korori tongkha. Tam bagwi hingka khe ekbar bo sao Greater Tipraland, Chakla Rusnabad tei Chittagong no nahanai hinwi a Bangladeshi ni, aroni je Yunus caretaker government bo bai se bo challenge rio, ekta sarbobhum dol bai, sarbobhum rashtra ni pradhan bai se anchalik dol ni pradhan amtwi hai khe kok rok sao. Aro amtwi system a jaga o, jodi Chakla Rusnabad ba Chittagong abo jodi sokpaikha hingkai minimum 10 ta district Bangladesh ni abo kwlaio. Hingke a jaga o prai 3 koti ni moto Hindu wngthon, Muslim wngthon, wanjwi chini borok ya, borok aro o sokpainai. Aphuru o hingka kai chini borok ni o 3 koti borok phaikha hingka kai tabuk chini borok je majority tong, kisa phan tong tongmani, majority ya phano kisa phan tong tongmani. A somoy o hingkai na chini borok gonotontro o survive khai mansinai, na MP wng mansinai, na MLA wng mansinai, na kuno wng mansinai. Abo hoilo Mothani Supremo ni mokol nukya. Mokol nukya, uansukna rwngya, sina rwngya, kokthairok sai tongmani. Tei amtwi hai kheno teisa saka, bo yango bini dolno khai bole bo Bangladeshi rwkhlainani bagwi andolon khlaiwi tongwi rikha, bo khai bole ang to Bangladeshi no kundin phano hor thangdi hini saya hini sai tongo. Bo khai ano Bangladeshi no waisa phano kundin phano rwkhlai rohordi hini saya. Patal Kanya no se Bangladeshi rwkhlai o rok hini sai tongo. Bo khai bole rwkhlaiya, yang tao khai nuk khna bole norok jotono media o Motha ses. Raja ni bo bekreng baikha, wngkha bisima baikha, Motha bo chokhrainani paisuk lama swnamwi rikha, hingkai yang BJP, IPFT bo Tripura o komor thanani lama wngwi tongkha. Tamungwi hingkai srai srai nugwi tongo. Borok rok khe bono raja hinwi, bugra hinwi khulum laio, lob laio. Chini borok rok khe raja, raja hinwi. Phiya ba a raja se joto srai srai mung chajak. A raja ni karon no se tabuk chini twi obostha, aboni bagwi se chwng tabuk majority kwrwi kha, minority loss, minority kwlai kha. A raja ni sraimung, aboni bagwi no chini Rajbari Ujjayanta Palace kwma kha, prosason kwma kha, jonosongkha majority kwma kha. Tabuk a raja ni no dos ni karon no tabuk Pushpabonto bo phal rohorjakba. Kokborok to bo sai maliya no. Kok ang bono challenge rio. India o, India ni kubun state ni borok rok jodi phaiwi, bisa bisingni ni pore Kokborok thoroughly kok sawi mano hwnka kai, tabuk jora twi bo Kokborok kaisa phano lecture ri mankha, ri mankha thun. Kokborok bini bibi song Progga wngthon, Kriti wngthon, borok khoroksa phano Kokborok sai miya, bobo sai miya. Kokborok a Modi se hambai ba hin ble, Modi bo hambai hin man mol, Modi bo bo hin sam sai man ble. Hingke amtwi hai, ang bisi kok saliya hini hima bai, amtwi bai da bini Kokborok wngkha ba. Tabuk main jeta chini, tabuk chini dophani jotoni slai, jotoni chini dongsoni karon ni mulo, dongsoni chabi kathi wngwi tongmani, tabuk BJP no teibo khomotayan khai tongmani, o mot wngkha Pradyut ni karon se. Tam bagwi hingkai bo BJP no, yango Modi no, Modi nwng ano siniya ko bwlai hini domrogo, yango Modi nwng ano siniya ko hini domrogo, Amit Shah no wngkha khayo, tabuk o Amit Shah o bai khai bo thokaijak sukha. Abo thok bo rwngya ni karone no thokaijago. Bo jodi suar elem phan gwnang hwnkha khe thokaijak lakhamun, thokaijakmani bagwi thokaijakman paisukha. Thokaijakman bo bumti hai, bumti hai khe thokaijak kha. Bo sakno bole bubagra hini gosio, bubagra hini buibo khulumjago. Othocho bo sao, "Ang raja ya, ang raja ni bumung no delete khai di," hinphuru hwnkhe bui ano social media rogo sao amtwi hai. Bui tamo hin tong, hin tong ya, abo bai ya. Luku bai ang hamjakma slai Kaitor bai se hamjaknani nango. Social media o bui ano raja no delete khaimano tei kwbangma comment khlaikha. Kwbangma borok no comment khlaikha. O comment khlaimani aborokno ang aswk porwa khaiya. Kintu real jeta kok, kubui jeta kok, a kubui kokno ma sanai. Ang Kaitorni bororok, Kaitor chwngno dagi manse, ta kiridi, bwswk barsa, 365 time, mane bisao waisa waisa khe ta kiridi hinsao. Kubui se chwngno mwthangnai ba, kubuino masao. Raja hinwi tong tongmani. Democracy o raja khe kwrwi, othocho chini borok rok khe tamni bono raja hinwi tonglaikha ba? O bo se jotoni slai chwngno tabuk lama koroi, lama hamya o tlangwi tongkha. Lama hamya bo orthe tabuk BJP no, BJP to chini borokni anti. Na bo 125 amendment no bill no tabuk 7 bosor bogoro phaimani yagulo BJP abono waisa ban tisaka, BJP government 11 bosor phaiman, 11 bosor lai thamani yagulo da bill no tisaka, direct funding ni kok sajaka, o bidesi bitoron ni hini samani, bidesi bitoron ni system ga ba a TNV rok, o NLFT rok, insurgency sristi wngmani, aboni karone se wng ble, hwnkhe tabuk kwtal issue ya, tabuk oro o Motha hini phainai rok, o Motha hini thangnai 14 tarik o Baijalbari o je gotona wngmani, abo norok srai srai khe nugwi tongkha. Aro bo disciplinary kunu action bo naharjakya. Raja phone, raja ni birudde kok saka khe raja ni bini dol. Chwng to bini dol ya, chwng to bo kunu action naharnani kunu khomota kwrwi. Bono chwng kunu wngma kwrwi, chwng democratic hisabe, democracy ni wngo dol hisabe chwng saini mano. Kintu oro o bujinani bata, chini borok rokni o je wngo illegal immigrant ni je problem, illegal immigrant ni problem ni slai tabuk chini main wngwi bachakha prosason khomota. Prosason khomota ni raja sakai hino ang mukhyamantri naiya, abar 2028 o khe chini borok mukhyamantri hinwi sasokha. Bumtwi hai abo, amtwi hai khe abon manan bagwi tabuk Ranjit no khai pairi hoka. Ranjit bini yango Animesh ni, Animesh song ni birudde joto MLA MDC ni birudde Ranjit jokhon saka, a somoyo khe tam nukjakha. Ranjit no out khlai rohorkha, hwnkhe Ranjit bo tabuk dolo kunu jaga jaga maglakha, hwnkhe agami dino ticket maglakha, hwnkhe mukhyamantri no twi phai. Bono Bangladesh no khlaio, Bangladesh no movement khainani bagwi khlaio, phiya ba yango khai bini ni borok rokno tlang thangwi aro o gathering khlai BJP ni songothon no khlai naio. Hwnkhe tamo abo? Tamo abo na nwng nini odhikar no manani? Tabuk nwng mungsa kisu se maya. Na chakri ri mano, na loan ri mano, na industry khai mano, na kuno institution kotor kotor swnamwi mano, na kuno factory industry swnam mano, na kuno kaham trading ri mano, na kuno khlai mano. Othocho mungsa kisu se khlai maya o tabuk borokno na empower khainani bagwi Bangladesh ni issue tisawi wansa rokno thansa wngnani bagwi teibo sep khlai rina naimani. A jaga o nwng tei kunu dino nini emang mukthang wngnani sombhabona tongsi. Kajei obo borok rokno mokol thapla rinani bo bwswk mokol thapla ri tongkha. Yango khe bwle ang raja amtwi hai. Bini no chayani karone tabuk Mothani amtwi hai. A 13 jona MLA ni bisingo khoroksa MLA ongkhor phaiwi, MLA joto MDC, EM rokni chitrono srai srai khe sai ribikha. A sai ribaimani yagulo phano bono na kario, na tonio, na bini dolni wngkha hinwi sao. Hingke a jaga o disciplinary action nahaya hingke jonogon ki a undisciplined party no kun din phano somorthon khlaisinai? Khainani dorkar da tong? Norok media rok sasidi, norok lukurok sasidi. Mo thansani, mo ki thansani mahitto, thansani importance? Na oro o rang chalainani, rang chalainani srai srai khe sao, sao rang chakha hinwi sai tongkha bwle. Tei Suron Debbarma sobai bo sub zonal ni chairman. Srai srai khe chuwak maikham rokni kokno srai srai khe sai kha. Tabuk bo borok ba invitation makhai chuwak nwngnani sadi padi o thangwi, bujom thujam no chuwak nwngnani, rang chanani, koti koti rang chanani, baksa baksa 3 koti takani nok tango, baksa baksa 18 ta pillar, 18 ta nok ni hinwi, amtwi hai khlai ma khaiwi, o koti koti rang no ses khailaikha, 10 lakh, 20 lakh rang ni kaisa kaisa program o khaikha. Rang bai borok no pai maya, rang bai chwng no pai maya, rang bai Tiprasa rok no pai maya. Rang bai phaljak tongkha Pradyut se. Tamokhe Pradyut phaljak kha hwnkha khe Congress ni agini neta tabuk ni wngkoni Assam ni Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma bono joto ni slai corrupted leader hinwi samani bai tabuk naki bo India ni top 10 gwnang ni bising thanai wng tongkha phun. Hingke o Pradyut wngkono Himanta Biswa Sarma khe dada hino. Bijoy Rangkhol hai leader rokno khe Bijoy Babu se, Bijoy sir wngkha phano hinliya. Amtwi hai khe kubuni wngkha kaham bini slai senior senior jemon Data Mohan Jamatia no Data Mohan hini bumung ku. Bini slai bo bwswk senior. Da Sibu, Sibcharan Debbarma, Superintendent Engineer, bono Sibu hini hino. Da hingke Himanta Biswa Sarma slai bo bwswk senior, ba chini borok ni bisingo borok bwswk prominent leader. borokno dada ba babu hinan bata tongmani. Othocho wngkha khai tamo singkhamon Himanta Biswa Sarma khe bini thani dada. Tamo khe hinkai o BJP bai to bini main halok. O agreement wngnai kuch na kuch leke aega, intezar karo hini hinmani. Abo a somoi khe bo Himanta Biswa Sarma bisingtwi khe bak mankha. Tao koti koti rang. O Pushpa Bontono phal rikha. Aro bo, abo bai bwswk bo mankha na. Abo bisingni bepar sabole sai mannai. Abono jodi direct investigation khaikha khai, nichoi manjaknai. Yokglak. Aboni ni phol swarup tabuk Pradyut ni sorboshesh wngsuk paikha. Sorboshesh wngsuk paikha bo tei jeswk phano rang lagok thon, jeswk phano issue kari si thon, oro o tei Pradyut ni ostitto survey khai naidi tabuk. Survey khai naikha khe nuknai. Tripura o survey khai naidi. Bini je tin, wngkha charta bosor lai thangkha, wngkha ni ADC o, tabuk aro o 2 bosor ni lai thangkha, wngkha o state government o, or jaga o bini achievement tam tong. Mungsa phano se achievement kwrwi. O jot sorkar o je achievement khailangmani, abo hai mungsa phano kunu achievement khlaima man kwrwi. Na chini borok ni special drive ri mankha, hajar hajar borok no chakri ri mankha, tabuk ba kwrwng khai kwrwng, gwnang khai gwnang, kwplai khai kwplai, amtini, amtwi jaga kwrwng wngwi mankha, amtwi jaga gwnang wngwi mankha, amtwi jaga kwplai wngwi mankha, amtwi bo kunu kisu kwrwi. Borok bor jaga o chuwak nwnglainani, bo jaga o wngkok khainani amo simi se. Animesh to sorasori sai rikha, Bamfront ni amolo hingkha khai birodhi dol rok phano, o Tulasikor phano meeting khai mano hinwi. Tabuk khai kubuni birodhi dol rok hingkhe meeting misil phano khlaina riliya. Amtwi hai khlai ottachar onachar khai tongmani, aboni bwthai ki manglak diba? Abo jottoni dos raja. Tamgwi hinkhai bini netritwo no joto kisu wngo hinkhai bini bono dos. Bo bina dos no bo regret khlaiya sak, repent khlaiya sak. Bo aboni kunu rehai kwrwi. Tamgwi hinkhai pap jotono khlai mano, hamya chaya jotono khlai mano. Kunu borok pap mukto ya, ang niji bo ya. Swngcharni je joto borokno mungsa na mungsa chaya tongo, chaya chukya tongmano. Kintu aboni bagwi repent ba regret khaina nangnai. Pradyut hinkhai abono repent bo khaiya, regret bo khlaiya. Jar phole aboni tei o swraimungni theke ashirbad phainani kunu lama kwrwi. Thansa wngnani bagwi bono chwng je concept rimani, a thansani mai tono bo narwkliyawi rangni bwkhago se lob lalas wngwi thangwi dolno, hano phalwi rikha. Tamgwi phalwi rikha hwnkhe jemon agreement wngwi wngkha Kanchan Prabha Devi Tripura hano phalwi rikha, bondok riwi rikha, aro rajotwo ses khlai rikha, aroni rajdhani no pairwi rikha. Tabuk abo hai kheno BJP bai alliance, alliance hinwi sawi, aro agreement hinwi sawi, aro Pushpa Bonto phal riwi, aboni slai phano teibo tabuk jotono slai hamya khlai rikha. Aboni deepness kebo bujinani rwngya kho. Political ni deepness tamo boro o tong. Oro o Pradyut no jodi amtwi hai khe rang phunugwi, amtwi hai khe khaiwi, lejur khai tongwi mankha hwnkhe, oro o BJP forever ruling khainani bagwi je policy khaimani, o jaga o sijak nukjak mokol pajak borok rok jodi khorang tisaya hwnkhe, chini dopha teibo tola o thanai. Amtwi hai khlai rajniti nwng srai srai se yango Ranjit no khai sai tongkha, nini bidesi andolon no ang somorthon khlaio. Kintu yango khai ang Bangladeshi rokno waisa phano rwkhlainani bagwi saya. Ang teibo se Greater Tipraland aroni thuruksa wansa rokno twi phaisinai, amtwi hai hinwi sai tongo. Phiya ba abo wansa rok bo buji paikha je obo Pradyut ahai thokai tei kwrwi. O thokai simi se. Bo already BJP bai paijak paikha. Mungsa bo kisu khlai maya, chukti ni kun kam khailiya, ongkhorwi phainai hinwi sai tongo. Tabuk Kokborok ni kok no sawano, tabuk nini kok no sawano. Nwng alliance wngwi tongo hwnkhe, a alliance wngya hwnkhe ba, nwng ongkhor phainai di, sorto siri di, mswk dini bising khaiya khe ang nwng bai tongliya hinwi se ongkhor phaidi. Abo bo maya. Hwnkhe abo bo maya, abo bo maya hwnkhe bono man man kwlai khe ba. Na kun development tubui rima mankha, chini borokni, chini borokno koti poti arab poti swnamwi rikha, kun chini borokno scientist swnamwi rikha, chini borokno kaham kaham technician swnamwi rikha, kaham kaham engineer swnamwi rikha, kaham kaham doctor, kaham kaham philosopher, kaham kaham traders, kaham kaham businessman, kaham kaham IAS, IPS, IAS, IRS swnamwi rikha, na tamno khlai mankha, mungsa kisu khlai maya, othocho kok bai tei choliliya. Tabuk chwng bisingni rajniti no bujina nangnai. Tripura no chwng kwplai khainani bagwi. Abo hai khe tungphla rilaiwi chini wngkono nosto khainani slai. Borong samung action khlaiwi, bahai khlaiwi chini borokno a kuchuk jotlang thangwi chini dophano phiyogwi mol brum brum ni bagwi chini oro rajotto chwng swnam manani a policy se khainani bata, aboni bagwi se thansa wngnani bata. Haino thokai bai tatal bai o bwrwi cherai nungni chuak maikhamni tei thokaini rajnitini policy khoroksa montri chanani, khoroksa MLA chanani, a montri ya. Borok jodi Bangladeshi rok phai jodi Tripura o mukhyamantri chanai chai mano hwnkhe, chini borok mukhyamantri chanani bagwi emang da nukha ba? Chini borok scientist wngnani bagwi emang da nukha ba? Chini borok plane pilot wngnani bagwi khorok bwswk emang nukha ba? Chini borok khorok bwswk kaham gold medalist doctor wng thangnani bagwi uansukha ba? Kaham philosopher wngna naikha ba? A borokni onuprerona borok di, aboni slai chini borokno tam khlai kha, o jot sorkar, o INPT, wngkha, sorry, IPFT, wngkha Motha, BJP ni jot sorkar o borok drugs chanani se bisi bangsio. Somajo kuno ain sringkhola hin kwrwi kha, somajo kuno manilaimung hin kwrwi kha, sabonlai sabo thokai man, sabonlai sabo batpar khai man, sabonlai sabo chaya khai tong man, abo se batailaimung wngwi tongsio. Khoroksa tei khoroksano hamya chalai salainani social media o se. Dol ni bisingo walaikha, walaikha, social media se walaimung sak paisio. Aboni bara adorsho hin dol tei boro tongsi. Ha? Aro social media o walaimani srai srai phaimani pore phano, a je Sipuri Mohini hinai, na disciplinary kunu action naha mano, na khoroksa neta ni biruddhe kok sai mano. A kubun jaga kho daily daily Facebook o live hini phai bwla. Tang or khe maya abo nwng Facebook live, abo tang lai di, ta sok lai di, ba Ranjit ni chaya, ba Animesh ni chaya, ba wngkoni Sobai ni chaya, ba Biswajit ni chaya, hini nwng sanan bata bole, saya ko bole kaisa bono. Hingke disciplinary action se naha maya, hingke abo dol no tam khe buije te corruption wngla, corruption wngla tam wng tong, corruption to nugui tongkha, a corruption ni tebo corruption kotor wng tongnai, abo bo clear. Bo to ses, paisukha. Paisukha, bo kun mote bo bisma paisugui paisukha, bo jesa issue pan sasiri, jesa pan khaisiri, bo te kun jaga jaga manliya. Na BJP o jaga mannai, na CPM o jaga mannai, na Congress o jaga mannai, ba bukun jaga thangwi phano bo kaham jaga manani kun sombhabona kwrwi. Ar bini motive action bo vision bo srai srai kini kisu kwrwi. Na bo Tripura ni mukhyamantri chanai hino, na kunu kisu kini a raja simi bumung bai samung khaima, mungsa da khaima kha, na illegal immigrant no khaima kha, maliya. Borong itihas no sokomornani bagwi Pushpa Bonto no phalnani bagwi khe buchukha. Itihas no sokomor bwlai agini borok oro bo je Radha Kishore Manikya ni wngmani rajbari tongmani, abono sabo proman khaisina bo Pushpa Bonto kwmai thang khe. Bini chini dophani je mukumu no swmainai bo se bwle. Tabuk bo bugra bwle sak sak no sao gonotontro o kunu jaga raja kwrwi, raja khai boro flight ni tamo se hinphano abo se raja phone. Hingke bo niji niji ang raja no bumung ni delete khai di hima bai. Abo bai da bo ang raja hiya go hin gosika sai maliya. Indian Airlines simi bubagra hini. Abo bai da bo raja hin gosiliya, othocho bugra bugra hini khulumjaknani bagwi, okra chakra rok bai phang khulumjaknani bagwi bo tida but khaiya bwle. Hingke okra rok da kusuno khulumba. Hingke raja se iya khe raja hingke to, raja hingke to ruler, raja mane tam bini birudde jokhon sao a somoi action khainani. Na ta kebo aswk dolo aswk utsringkhol wng tongmani bo action khai mankha. Hingke abo dol liyo babe bo action khlai maya, samajik babe bo action khlai maya, rajnoitik babe bo action khlai maya. Hingke bo tamni bagwi raja hino, tamni bagwi bugra. Ha? Democracy to raja kwrwi ni kwrwi. Aboni pore phano je bohorupi wngwi soitan ni rup wng phaimani abo pura soitan ni rup se. Abo borok rok buji maya. Abo borok rok buji maya. Bo tam sa, thuruksa rok ni se anti bo. Thuruksa rok khe anti. Hingke wansa rok ni bo Bangladesh ni khlainani bagwi wansa rok ni birodh anti edi ba. Othocho bo joto ni hinsai tongo. Bahai khe bo abo kok rok sa wngkha ba. Abo kok kothok ba. Kothok ya bwle. Hingke bo boro tei bini jaga tongsinai ba. Automatically abo ang sama bai ya. Bichar khainani rokha. A kok ki reality o nana nang na nangya. Hingke baksa baksa borok rok haino khailaiwi chini borok rok khub emotional wngwi bwchao je Bangladeshi birodhi kha kai chwng mannai. Ere emotional ta wngdi, practical wngdi, bahai khe Bangladeshi rokni o somosyano somadhan khainai. Abo se dorkar. Bangladeshi ni somosyano somadhan khainai, o ha chini, o chini hani odhikar, abono chwng bahai khe sthapon khainai, Aboni policy se main nango. Hingke a policy no se, a policy bai se chwng thangnai yoknai. Abo se kubui. Nongma NGO no, no NGO de? Ang to NGO ni loge loge ang tabuk Congress ni bo khoroksa observer. Ano Congress ni bo observer riwi rikha. Hingkai tau Congress ni je doliyo niti, Congress to Songbidhan bachao, Gonotontro bachao. Hingkai je jagao Motha naio hole constitutional solution. Hingkai Songbidhan bachao, Songbidhano se joto kisu chini right tong tongo hwnkha chini je merger agreement wngmani abo illegal, aboni implementation khlaiya, abo directive principle no state government maniya, aborokno to chwng nichoi karinai. 125 amendment bill abo pass wngya, abono nichoi chwng khlainai. Congress ni je vision, mission, abo baino chwng abo bai thanai. Tabuk Congress ni je songothon Tripura o chikon wngwi thangmani, tabuk abono Congress ni songothon no kwrak khai twi phaikha khaino chwng wngkoni Sixth Schedule jemon tubui phaima hai, tinta seat, tinta assembly seat Vijay Rangkhol bai chukti khlai Rajiv Gandhi ni molo je phaimani ahai. Tao jut amalo je special drive riwi chakri, borok rokno chakri riwi, borok rokni orthonoitik obostha unnoti khaima mani ahai. Amtwi hai kheno chwng tao kwbangma planning tongo. Ano kaisa ma bwsa sina jaga. Tabuk kok ni kok Congress phaibo. Kubuni dophani borokno chief minister. Ya jaga tam khlaibo. Na, abo to tam gai chin borok wngnani, bong borok wngnani je jaga o. Congress to kubui dol. O kubui dol ni bagwi no Bharat sadinota mankha. Hingke tabuk oro o real jeta kok, bisingni kok, abo bumti hai. Tripura o Congress ni songothon chwng sikar khaio, Congress ni songothon kom. Phiyaba chini 20 ta seat ni bisingo ST ni 20 ta seat, SC ni 10 ta seat, minorities ni je seat, OBC ni je seat, a seat bai majority khai nai khakai automatically chini borok ni seat kwbang. A somoyo chini borok ni ekta amul poriborton wngwi thang mano. Hingke o amul poriborton wngwi thang tani o chwng Congress ni bisingtwi chini je manthai soktai rokno, jehetu central government wngkha central Congress sawi tongo, gonotontro ni kok ba development ni je kok BJP sorkar ni slai Congress ni je policy rok tongwi mani, abo jotono Congress BJP naharwi se abo tabuk implementation khai, sudu rup simi se bumung simi se pal tongo, a policy bai tong tongo. Hingke a jaga o chini borok 20 ta seat majority o tabuk jotono na Motha bo liya, BJP liya, jotono 20 ta seat 20 ta no. Tei aboni loge jeta chini borok factor seat, aro bo chini borok batai phaikha hingkai, chini borok majority wngwi phaikha kai, chini borok chief minister wngyani sabo le bobisot bani rimanai ba abo hai kra. Tei kisa swngmung, nwng to agi ek somoyo BJP bo khaikha hinwi bisingtwi khobor mankha. Bisingtwi ya, srai srai se ang to state BJP ni state committee ni convener tongmani ST. Abono, abo tangwi BJP party yakar phaikha khlai kha. Ang BJP no nai naikha, BJP ni o ang state committee ni convener wngwi tongwi oro o khub kaham no BJP bai respond mankha. Phiya ba je issue, chini je illegal immigrant ni issue, illegal immigrant ni issue, obono jodi pairi maya hingkai chwng mungsa kisu wngwi maya, Delhi o thangwi, Delhi o wngkani chwng kaham kotor kaisa dol thangwi BJP o thangwi BJP ni central leaders rok bai malaikha, tei aboni logi RSS rok bai malaikha. Naiba oro o BJP baota ni rajniti se. BJP o Modi je phai bai sapai mani tao Tripura saboni Tripura ni, Tripura ni mukhyamantri sabo wngna bata, Tripura sa wngna bata. Wngma bai se chwng BJP wngmani. Phiya ba nai naikha aro o majority borok ni vote ni bagwi borok vote ni rajniti se khaio. BJP oro chini borok no rai dinani bagwi rajniti khaio. Tamo yagulo tei kaisa obo hwnwi swkang tamo phaiyok suma bodol hinwi nini kaisa case khaijak tongo illegal migrant. NRC no twi. A je bodol khe tabuk bobo hai. A bodol bo tongo, tongya to wngya, abo to chwng NGO se. Abo to political party ya. Abo to kaisa NGO se. Karon chwng jodi amtwi hai NRC ni mane illegal immigrant no twi Biplab hai khoroksa Bangladeshi borok chief minister samani, Tripura o Bangladeshi borok chief minister sai maya hinwi chwng abo wansugwi INPT no bo thang sai khe khaidi hinwi, raja no bo saka khaidi ani case, kebo case khainani gosiya hwnkhe ba Ang bektigoto bhabe case khaiman bai Supreme Court o yachakjakya. Bon bagwi abo kaisa NGOs ni registration nango, NGOs ni registration bisingtwi abo hai khe khaijago. O case tabuk status bo hai? A case paikha. A case paijak. Abo state government bai state government bo sadi hini sao mon bagwi. Abo kunu accept Abo kunu accept, mane paisi paikha. Aro ni Supreme Court ni case abo paisi paikha. Tei nokna NGO no hwnkhe issue si tabuk tamo, kunu movement? Na, tabuk NGOs to kaisa movement khlai maya. Chwng khe mono movement, mono movement ang being the president of the Dopha Yoksama Bodol. Obo je sai tongmani obo no ani movement. Chwngno Dopha Yoksama Bodol ni je kando kirti hisabe chwngno prophecy khlaikha, chini dopha yoknai. O yoknani je obostha o kubui se yoknai, abo ani phan bai ya, abo Kaitorni phan bai se yoknai. Abo bahai khe sombhob hwnkhe, o Musi no twi kwchar twi, twijlang kwchar twi, lama phakni khai tlang thangmani, abo impossible. A impossible boli se abo wngmani. Ang tabuk je Congress no thangwi wngtwi hai wngnai, wngtwi hai soknai abo ya. Kintu aro o songbidanik odhikar srai srai khe tongo. Songbidanik odhikar aro o songbidan bai gonotontro no BJP rok kun din phano aro Tripura ni o so-called borok key person rok tong tongnai tongsok jora tei BJP abo kun din phano implementation wngya. CPM ni amolo bo, CPM ni amol Dosarot no mukhyamantri ni bagwi bibhinno rokom khailaiman bagwi no CPM to Dosarot jora mana bagwi mankha. Oro BJP o le tao kono chini borok leader kwrwi. Bono Jishnu no mukhyamantri ni project khainai mani, bobo mukhyamantri bini thani bo amswk thwi kwrwi, bobo deputy chief minister jora thang paikha. Hingke o tei bad baki tongnai rok khai to bok Devanagari jat se. Kajei borok bai abo songram khai manani moto aro kuno obostha kwrwi. Kajei aboni slai ang saichung no cholo, saichung no himdi. Kaitor bai tongkha hingke, Kaitor bai tongkha khe joto kisu no sombhob. Ang jehetu Devanagari ni kok sakha ba. Chini script no tei kwdwkma sal romwi abo chwng kwchai tongo. Hwnkhe nwng le bobo bai script khe chajak? Kokborok to Roman script. Kokborok to Roman script, abo to tei kwmai manliya. Abo to tei kwmai manliya. Hoito tabuk sorkar bibhinno rokom policy khlai, bok Devanagari khainani, wansa kok khainani, Bengali script khainani nai tongo. Khainani bok jeswk phano khainani nai di, khlai manliya. Already chwng oro o, chwng Bible bai ba ononno boi rok, ba Kokborok bai swi paikha. Hingke porikha rogo bibhinno rokom hamper khai chini borok rokno ta pori ridi, ta pori ridi hin khai tongmani abo suppress, depress khaimani policy se ekmatro. Othocho je borok kwrwng gwnang wng thangmaikha, borok to already borokni Roman script bai bok swinani chengkha. Sir, tabuk to school rogo ba TET exam rogo phano je government theke je question paper oro to Roman bai phano. Abo government ni policy, government ni policy chaya, government ni policy chaya, oro Motha tamgwi tong mira, Motha abo rajniti khlai sokha taisa. Motha rajniti khaikha BJP no bachirina naikha. BJP no sokomorya. Bok bo power bo tongnani double standard. Pradyot ni system hwnkhe double standard. Rajniti power bo tongnai, hwnkhe birodhi bo khlainai. Abo hai de kok, abo hai de rajniti wngba. Yokna khai mane tongliya khai tongliya, tongna khai tongnai. Kokborok no Roman script khaino khaidi, ya khai chwng montri sabha ni yakarkha. Ha? Nwng chini borokno special drive ridi, riya khe chwng yakarkha. Agreement, tabuk agreement ni kok sao, agreement ba asol kok wngkoni se ble, tam sikamo nini illegal immigrant no twi se issue na kotor ble. Hingke abono nwng maniliya chwng tongliya ongkhor phaidi. Nwng 12-13 jona MLA bai saichung MLA ba go social media o walaimung wnglaiyo, amtwi hai khai phaidi. Obo yang jotono, je 12 jona bisingo jotono buku buku mamung se. Abono no tei samani, agi chini ha bubagra no sama khwnao je IPFT government tongphuru, Tipraland bisiri yang kai sorkar bo tahai tongwi tongo abo hai. Tak to borok bo bahai se mui tong abo kai, nwng bo bai khe explanation. Abono tabuk right time, chwng tei ancholik dol bai nangliya. Ancholik dol khaikha hwnkhe alliance se nango. Ancholik dol khaikha khe alliance re to nini ancholik dol o bwswk MLA manai ba 20 jona, 20 jon chini borok ni MLA 20 jon bara maya. Hwnkhe 20 ta MLA bai nwng thangkha khe nwng aro chief minister manani kunu sombhabona kwrwi. Hwnkhe alliance ni rajniti o thangman salai ba nwng kaisa je national party bai no nwng absorb khlaiwi no aro nwng khorang kotor khe kok sai mano hwnkhe ba nini khorang khorok kuchuk khe kok sai mano hwnkhe ba aro phaiwi no chwng tei o wansa Tiprasa bo hinliya. Chini bisingo je hamjaklaimung tongmani, a jinis tano chwng tei dongso khailiyawi chwng borok abono se achievement khaina nangnai. Karon nwng jeswk phano agreement khai tongmani pore phano kok ta, tini bo je agreement, agreement hin, bo nijino hotas. Bo nijino hotas niras. Aboni pore phano hotas niras ni pore phano jodi agreement wngwi tongkha, hwnkhe implementation de saba, infrastructure se kwrwi kho nini thani o. Nini thani infrastructure se kwrwi, hwnkhe nwng tamo khe khainai? 1.5 bosor ni lai thangkha tak borok sini ba. Abo kono agreement tongo. Abo bo ang swngmani saka abo kola pata se. Aro kono specific kono omtwi issue no kok sasajak ba. Nono omswk chakri rinai, nono omswk borok. Motha bai tongliya. Hingke a jaga o te alternative le tam ba, Congress ra tam tongsi ba. Congress to kaham ni bagwi sai tongo. Near future o, o Sonia Gandhi song, wngkha, sorry, tamo, Priyanka Gandhi, Rahul Gandhi, borok, wngkha ni pore borok no leader. Hingke chini borok ni proti sympathy tong tongo, bo je sympathy gwnang, soi soi ni sympathy, borok thani o chwng chini sympathy maman bising chini dabi dawa chwng policy goto bhabe adai khai mano. Borok jehetu ST, SC, OBC ni right no kok sai tongo. Hingke chwng ST, SC, OBC ni je right tong tongmani, tabuk chini je borok aswk wngo contractor maya, loan maya, bekar maya, bekar diner por din bariwi tongo. Ha? A jaga o chwng chini borok no chini oro sorkar rajyo swnamnani planning ma khainai. Nai tongo. 2026 o to delimitation wngnai hinwi kok kamani nukmani. Phiya ba tabuk 26 phairwrwk tongkha. Bobo hai no o issue khai. Delimitation to government je government power o tongo bono khlainai. Movement khlai phano a sathai samani a je key person rok borok tong tong hagai a jaga o jaga o chwng sei a problem no wngna nangnai. Hingke aboni theke uttoron ni khainani bagwi no to dorkar. Paithago tamo kok kwchangnai chini lukurok? Chini bororok husiya. Kebo bai lama ta korojak di, ta kororijak di. Kubui no kubui hinwi uansuk di. Thansa tamni orthe kwrwng bai. Thansa tamni orthe kwthar bai. Thansa tamni orthe kubui bai. Thansa tamni orthe chini oro o chwng bororokno je sao kok samani bai practically dedicated da tong. O dedication bai se, o kubui bai se chini borok yoknai. Dedication kwrwi, oro o dedication kwrwi, borokni kono dedication mungsa phano kwrwi. Chwng dedication kwrwi, corruption kuplung, aborok bai tei thansa ta wngsidi, chini borok kubuini thansa o phaidi, chini dophano phiyok thani o, chini dophano kuchugo twi sathani o, chini hano kaham khe twi thani o, chini jati bosong no bokhorok twi kok sai manani. a jagao yapri sabai. Sir ni sinimung? Ang to Bijoy Kumar Debbarma.